Autre voix. Remonte au premier jour de ton globe. Voilà une muraille. Elle est prodigieuse. Elle a 10 000 pieds de haut et de largeur 10 lieues. Falaises, alluvions dans les profondeurs bleues. Ce haut boulevard monte, altier, froid, surprenant, et d'une mer à l'autre, il barre un continent. Vaste géométrie, on dirait que l'équerre, assise par assise, a fait ce mont calcaire, et que forgeant l'espace, on ne sait quel marteau, l'un sur l'autre ont cloué ces plans horizontaux. L'escarpement à pic montre en bande étroite ses couches, s'allongeant fermes, égales, droites, rides profondes, plis de ce front de la nuit. Contre ce mur se heurte et flotte, et roule et fuit ce que chaque saison pêle-mêle charrie. Ce massif colossal de la maçonnerie terrible, que construit et détruit l'élément, semble un coffre de pierre immense renfermant les archives d'une âpre et sombre catastrophe. Et tout un monde mort ployé comme une étoffe, avec ses fleurs, ses champs, ses rocs boisés ou nus, et ses fourmillements de monstres inconnus. Dans des millions d'ans, ces pierres ruinées, ces moellons croulants seront les Pyrénées. En attendant, vois, large, auguste, encombrant l'air, il est encore tout neuf comme bâti d'hier. Rien n'ébrèche sa ligne entière et régulière, et son sommet correct semble une seule pierre, plate comme le toit d'un palais d'Orient. Le matin et le soir, en se contrariant, font de cette muraille épouvantable et sombre tantôt un banc d'aurore et tantôt un bloc d'ombre. Et fais attention à présent, l'air s'émeut. Voici que sur le haut du mur géant, il pleut. La pluie erre et s'en va par le vent emporté, mais une goutte d'eau sur le fait est restée. Le lendemain, la brume humide et blanc rideau revient. Il pleut encore. Une autre goutte d'eau s'ajoute à la première et sous cette rosée, une vasque s'ébauche et la pierre est creusée. Désormais sur ce point, l'eau va s'obstiner. Vois, il pleut. Et l'on entend comme une triste voix. Peut-être est-ce un démon sous la roche qui grince de sentir l'eau plus forte et la pierre plus mince. Il pleut, il pleut. Il pleut, janvier lugubre et mort passe avec l'ombre, il pleut. La goutte tombe, mord et creuse. Avril arrive et rapporte la nue. Il pleut. La goutte d'eau féroce continue et la première assise est percée. Et déjà la deuxième, qu'en vain le granit protégea, est atteinte. Et la goutte, implacable, acharnée, qui dépense le siècle aussi bien que l'année, revient et plonge, et troue et mine, dure forêt, et le dedans du mont, formidable, apparaît, zone à zone, et voilà que là-haut, l'aube éclaire, la goutte étant sphérique, un bassin circulaire. Un étang que le ciel d'or, azur, rougi sur le plateau désert s'étale et s'élargit. La goutte d'eau revient, revient encore et tombe, opiniâtre et se fait dès l'aurore rapporter par le vent qui, la nuit, l'enleva, et fait ses volontés dans la montagne, et va, vient, soumettant le marbre à ses lois triomphantes, et passe entre deux plans et glisse entre deux fentes, et démolit et sculpte infatigables mains. Urne hier, aujourd'hui réservoir, lac demain, l'œuvre augmente et s'enfonce,
et l'œil qui veut la suivre croit voir un trou qu'un vers fait aux pages d'un livre. Penche-toi devant nous comme si nous rêvions, forant ce monstrueux monceau d'alluvions d'une lame percée allante à l'autre lame, obéissant au poids qui d'en bas la réclame. Hydroutis, vilebrequin, pioche, trompe, suçoir, commençant le matin, recommençant le soir, descendant l'escalier de l'épaisseur des couches, polissant leur largeur en murailles farouches, élargissant le haut, baissant l'âpre fond noir, évasant et fouillant sans cesse l'entonnoir, cognuant partout, toujours, hiver, printemps, automne, son petit marteau sombre, effrayant, monotone, usant le mont, coupant le roc, sciant le grès, complétant sa ruine et faisant son progrès, et profitant d'un creux pour creuser davantage. Et d'une argile à l'autre, et d'étage en étage, du haut en bas, de bloc en bloc, de bancs en bancs, errant, roulant, brisant, sapant, taillant, courbant, la goutte d'eau travaille, et, terrible ouvrière, tord en cercle profond l'énorme fondrière. Le vaste mont, battu des aquilons sifflants, frémit de voir creuser dans ses ténébreux flancs ce puits prodigieux par cette vrille infime, et de sentir l'atome en lui créer l'abîme. Sur ce qui s'édifie, ce qui se détruit, laissons rouler du temps, du gouffre et de la nuit. Et maintenant regarde, un cirque, un hippodrome, un théâtre où Stamboul, Tyr, Memphis, Londres, Rome, avec leurs millions d'hommes, pourraient s'asseoir, où Paris flotterait comme un essaim du soir, Gavarnie, un miracle, un rêve, architecture sans constructeur connu, sans nom, sans signature qui dans l'obscurité gardez votre secret. Arche, temple, caron, Moïse sacré, ô champ clos de Tarquin où 300 000 têtes fourmillaient, où l'Atlas hideux vidait ses bêtes, Casbah, Atméidance, Tours, Kremlin, Ramséion, où nous, spectres, venons, où nous nous asseyons, Panthéon, Parthénon, cathédrale, qu'on fête de puissants charpentiers aux âmes de prophètes, monts creusés en pagode où vivent des airains, au plafond monstrueux, sombre ciel et souterrain, cirque, stade, hélice, Thèbes, arène de Nîmes, noirs monuments, géants témoins, grands anonymes, vous n'êtes rien, palais, dômes, temples, tombeaux, devant ce colisée inouï du chaos. Vois, l'homme fait ici le bruit de l'éphémère. C'est l'apparition, l'énigme, la chimère taillée à pans coupés et tirée au cordeau. L'aube est sur le fronton comme un sacré bandeau, et cette énormité songe, auguste et tranquille. Morceau d'Olympe, reste étrange d'une ville de l'infini, qu'un être inconnu démembra. Cours des lions d'un vague et sinistre alhambra, gageur de dédales et de titans, démence du compas ivre et roi dans la montagne immense, stupeur du voyageur qui suspend son chemin, exagération du monument humain, jusqu'à la vision, jusqu'à l'apothéose. Monde qui n'est pas l'homme et qui n'est plus la chose. Entrée inexprimable et sombre du granit dans le rêve, où la pierre en prodige finit problème. Précipice édifice, sculpture du mystère, œuvre d'art de la fauve nature, construction que nie et que voit la raison, et qu'achève au-delà du terrestre horizon. Sur le mur de la nuit, la fresque de l'abîme. Ses vignoles à la base, et l'éclair sur la cime. C'est le spectre de tout ce que l'homme bâtit, terrible,
raillant l'homme et le faisant petit. La grande pyramide ici serait la borne, où le taureau courbé vient aiguiser sa corne, et tu demanderais quel est donc ce caillou? Plante dans le pavé du cirque d'Arles un clou, et ce clou jettera dans l'herbe qui se fane la même ombre qu'ici la colonne Trajane. Quel joueur gigantesque a laissé là ce dé? Un mont d'or dans un angle, un autre est accoudé, et la brume à son cou s'enfle et pend comme un goitre. Vois croître vers la cime et vers le bas décroître, écaillant de lichen leur lourd granit vermeil. Ces grands cercles de bancs superposés, pareils à des boas roulés l'un au-dessus de l'autre. Avec on ne sait quelle attitude d'apôtre, un rocher rêve au seuil et le long des degrés. D'autres blocs stupéfaits, voilés, désespérés, semblent des niobés, des rachels, des écubes. Vois ces pavés, le moindre à 10 000 pieds cubes. La forme est simple, c'est le cirque, mais le mur, à force de grandeur et de vie, est obscur. Qu'est-ce que c'est qu'un mur vertical, rouillé, fruste, où, comme un bas-relief, le glacier blanc s'incruste? Des albâtres, des gneiss, des porphyres caducs mêlent à ces créneaux des arches d'aqueduc. Et là-bas, la vapeur sous des frontons estompe des éléphants portant des blocs, baissant leurs trompes. Ces tours sont les piliers angulaires. De quoi? Du vide, de l'éther, du souffle, de l'effroi. L'impossible est ici debout. L'aigle seul brave cet incommensurable et farouche architrave. Comme lorsque la terre a tremblé, sont confus dans l'herbe les claveaux, les chapiteaux, les fûts, tout se mêle, l'art grec avec l'art syriaque. Sous les portes croupit l'ombre hypocondriaque. Vois, tour où l'on dirait que chante Beethoven, pylône, imposte, cipe, obélisque, pulven, tout en foule apparaît, soubassement, balustre où l'eau nacrée étale au jour ses vagues lustres, crevasse où pourraient tenir des bataillons, sur les parois des creux pareils à ces sillons qu'au temps diluvien faisaient au seuil des antres et dans les grands roseaux des passages de ventre. Là des courbes, des arcs, des dômes, par endroits des murs carrés, des plans égaux, des angles droits. Partout la symétrie inconcevable est sûre. Des gradins dont on semble avoir pris la mesure, aux angles des genoux des archanges assis. Des pinacles géants portent des oasis, ordre et gouffre. Les pins semblent sous les arcades l'herbe, et les arcs-en-ciel s'envolent des cascades. Tout est cyclopéen, vaste, stupéfiant. Le bord fait reculer le chamois. Défiant, l'édifice étageant ses marches que l'œil compte, blanchit de plus en plus à mesure qu'il monte, et de tous les reflets de l'heure s'empourprant, passe du roc calcaire au marbre pur, et prend comme pour consacrer sa forme solennelle, sa dernière corniche à la neige éternelle. Combien a-t-il de haut? Demande au ciel profond, au vent, à l'avalanche, au vol d'oiseaux qui vont, aux douces chutes d'eau que l'ombre entend se plaindre dans cet épouvantable et tournoyant cylindre, aux gaves épuisées d'écume et de combats qui s'écroulent, torrents en eau, fumée en bas, Pyrénées effarés, maçons d'apocalypse, seuls comprendraient ce nœud d'angle, d'orbe, d'ellipse. Pourtant, l'œil peut encore en mesurer le jour.
la forme inexprimable et l'effrayant contour. Mais sitôt qu'effaçant le bord, le fond, le centre, le soir dans l'édifice ainsi qu'un brouillard entre, la forme disparaît. C'est sous le firmament une espèce d'étrange et morne entassement, de brèches, de frontons, de cavernes, de porches où les astres hagards tremblent comme des torches, et dans on ne sait quel cintre démesuré, de l'étoilé qui flotte avec de l'azuré entre encore plus avant dans la chose géante. Ce cirque, ce bassin en bouchure béante imprime un mouvement de roue à l'aquilon et fait de tout le vent qui passe un tourbillon. La bise habite, la traître et battant de l'aile, et la trombe y tournoie en spirale éternelle, embûche formidable à prendre l'ouragan. Le précipice s'ouvre en gueule de volcan, et malheur aux nuages errants qui se hasardent à venir regarder par quelque âpre lézarde. Sitôt qu'il y pénètre, il ne peut plus sortir. Il a beau reculer, trembler, se repentir, le tourbillon tient. C'est fini. Le nuage lutte, bat le courant comme un homme qui nage. Il roule, il est saisi. Vois, entends-le gronder. Il fait de vains efforts, il cherche à s'évader. On dirait que le gouffre implacable le raille. Il monte, il redescend, le long de la muraille, fauve, il quête une issue, un soupirail, un trou, étreint par la rafale, égaré, fuyant, fou, il vomit ses grelons, crache sa pluie et crible d'aveugles coups d'éclair l'escarpement terrible. Et le vieux mont s'émeut, car les rocs convulsifs tremblent, quand s'accrochant au piton, au récif, du haut de l'azur calme où toujours elle rôde, libre et sans soupçonner l'immensité de fraude, à ce sombre entonnoir trébuchant brusquement, et de son épouvante et de son hurlement ébranlant la paroi, les tours, la plate-forme, la tempête, ce loup tombe en ce piège énorme. Voisinage effrayant pour les arbres, tordu par le vent ou roulé dans l'abîme, éperdu. Du brin d'herbe au rocher, du chêne à la broussaille, tout l'horizon autour du cirque noir tressaille. Le gave a peur, le pique par l'orage mouillé, a le frisson dans l'ombre, et le pâtre éveillé, pâle, écoute. Et parmi les sapins centenaires, entend rugir la nuit cette fosse au tonnerre. Et ce cirque qui met, au lieu de loups et d'ours, les ouragans offerts dans ses cabanons sourds, ce large amphithéâtre aux murs inaccessibles, cet édifice fou, redoutable, impossible, fait à l'esprit, et même au-delà des titans, rêver de tels combats et de tels combattants qu'on le croirait bâti, qui sait, pour la mêlée des hydres, que d'en bas la terre humble et troublée entrevoit dans l'horreur du taillis sidéral, qu'il semble en ce champ clos, étrange et sépulcral, que sous cette splendide et sublime falaise, les constellations pourraient se tordre à l'aise, et que dans cette arène inouïe, on a peur parfois d'y voir descendre à travers la vapeur pour s'entre-dévorer les bêtes des étoiles, et d'entendre lutter là sous de sombres voiles, et hurler et rugir le taureau monstre ailé, l'effrayant capricorne aux nuages mêlés, le lion flamboyant, tout semé de yeux funèbres, bâillant de la lumière et mâchant des ténèbres, le scorpion tenant dans ses pattes le soir et se ruant sur tous le sagittaire noir, ce chasseur au carquois rempli de météores, dont par moments on voit, ainsi que des aurores, qui passent et s'en vont, et qu'un sillon d'or suit, les flèches d'astres luire et tomber dans la nuit. Immensité, l'esprit frissonne. Quel Vitruve a bâti ce vertige et creusé cette cuve?
Quel Scopas, quel Sostrate ou quel Eutinopus a construit cet attique avec des monts rompus? Quel Phidias du ciel a fait à sa statue l'âpre sérénité de cette architecture? Qui forgea les crampons? Qui broya les ciments? Ô nature, qui donc, à ces escarpements, a lié les torrents, ces chevaux dont les queues pendent en crins d'argent dans les cascades bleues? Du haut de quel zénith tomba le fil à plomb qui me susurra, toisa, régla, tailla? Le long de quel mur idéal a-t-on tracé les purs? De quelle région de la vision pure est sorti le rêveur de ce rêve inouï? Quel cyclope savant de l'âge évanoui, quel être monstrueux, plus grand que les idées, a pris un compas haut de 100 000 coudées, et le tournant d'un doigt prodigieux et sûr, a tracé ce grand cercle au niveau de l'azur, rondeur sinistre ayant le gouffre pour fenêtre, puis qui, lorsque le soir le noircit, pourrait être la coupe d'ombre énorme où vient boire la nuit. Au temps où rien n'étant complètement construit, du caillou encore proche, on sentait le mélange, quand la montagne était encore un tas de fange. Quelque étrange géant, fils de Cham ou de Bel, a-t-il pris brusquement et retourné Babel? Et l'a-t-il appuyé à ce mont comme on scelle un cachet sur la cire ardente qui ruisselle? De sorte que l'Égant, dans le mont affaissé, sa forme renversée au trou qu'elle a laissé. La tour, c'est dans le roc imprimé en citerne, avec sa rampe, où l'ombre après le jour alterne, et ses escaliers noirs et ses étages ronds, et ses portails s'ouvrant en bouche de clairon, si bien que maintenant l'œil voit ce moule horrible, et le creux dont Babel fut le relief terrible. L'auteur, je te l'ai dit, c'est l'atome. L'auteur, c'est ce fil brun rayant l'azur sur la hauteur. C'est un peu de brouillard d'où tombe un peu de pluie. C'est le grain de cristal qu'un souffle tiède essuie. C'est au jour où, dans l'ombre, au matin comme au soir, la molécule d'eau qui coule du ciel noir, c'est la larme échappée aux cils de la nuée. C'est ce qui tremble au bout de l'herbe remuée, ce qui n'a pas de nom, ce qui ressemble aux pleurs. C'est ce que la lumière, en traversant les fleurs, prend et roule en son vol sans être chargée. Ce qu'un petit oiseau boit dans une gorgée, oui. Ce cirque et ses tours, édifice sacré où le drapeau d'azur du gouffre est arboré, ce théâtre où le vent combat la trombe enfuie, voilà ce qu'a construit un atome de pluie. Quel besoin as-tu donc d'un Vishnu, d'un Allah, d'un Bouddha, d'un Amon cornu pour tout cela? Pourquoi sortir du cercle où le réel t'enferme? À quoi bon détrôner l'élément et le germe? Pourquoi donc à la chose ôter sa mission? Pourquoi forcer l'atome à l'abdiction? Pourquoi destituer, homme, le grain de sable? Quelqu'un qui dise « moi » t'est-il indispensable? Tu mets en haut de tout un pronom personnel. Quelle rage as-tu donc d'un faiseur éternel? Ne peux-tu faire un pas sans un très-haut quelconque? L'océan se va-t-il ruer hors de sa conque? Tout mordre et tout ronger si ton Zeus n'est là pour le saisir au crin et mettre le holà? Tout n'est-il qu'une grotte allogée de ce druide? Crois-tu que le solide étreindra le fluide? Que la mer manquera d'ondes et de gonflements? Que le soleil fuira s'éteignant et fumant? Que le germe oubliera le secret de la vie? Que la terre prendra la route qui dévie? Ou que la lune va perdre un de ses quartiers si tu n'as dans un coin, pliant dans les mortiers, forgeant, créant, sculptant les os, broyant les poudres, un fantôme forgé d'étoiles et de foudre? Dis,
sans cet arrangeur, vivant, perpétuel, soulignant ce qu'il faut changer au rituel, dont tu doutes songeur pendant que tu l'implores, les lys pâliront-ils sur les robes des flores? Les violettes, dit, perdront-elles la clé de la boîte au parfum dans l'herbe et dans le blé? Entre l'ombre passée et la flamme future, dit, l'homme sera-t-il en sa sombre aventure englouti par hier ou détruit par demain, si tu n'as pour sauver le triste germe humain quelque Janus bifrons faisant face aux deux hydres? La minute va donc figer dans les clepsydres, le temps, cet ouvrier mystérieux qui court au cabestan du ciel, va donc s'arrêter court. La lumière, l'aimant, la sève, l'atmosphère vont se déconcentrer, vont se déconcerter, ne savoir que faire. Tout le mouvement va s'interrompre, transi, si ton Brahma ne vient leur crier par ici. Avril a-t-il besoin d'un mot d'ordre? Un tonnerre est-il un frissonnant et noir fonctionnaire attendant que quelqu'un lui fixe son emploi? Faut-il donc un veilleur toujours présent sans quoi les astres manqueraient les heures des aurores? Le monde est une tour pleine de bruits sonores. Faut-il un horloger derrière le cadran, réglant les poids dans l'ombre et tant de fois par an, mettant de l'ordre au ciel, versant l'huile au rouage des globes, des saisons, des vents et des nuages, disant « Vespère, Vénus, rentrez, sors, Jupiter », donnant à chaque sphère à son tour dans les terres, ou la note qui chante, ou la note qui prie, et remontant la vaste et sombre sonnerie. Prends-tu pour des pantins et pour des jacquemars Orion, Sirius, Vesta, Saturne et Mars? Et la création, est-elle une fontaine à mécanique, ainsi que la Samaritaine? As-tu donc peur de voir le monde aller tout seul? Faut-il que la forêt dise « Père, un tilleul, un chêne, des sapins, donnez-moi de la mousse pour que le bruit du vent dans mes antres s'émousse » Quoi? Cet échange vaste et sain d'attraction, ce flux et ce reflux de la création qui jette dehors l'être et sans fin le résorbe, l'univers ne peut-il rouler? Cercle, flamme, orbe, sans que ta terreur crie « Nous fait des étais », sans que l'homme, appelant à l'aide Teutates, Irmansule, Bhagavan, Chronos, Théos, échine un travailleur divin à tourner la machine. Fais ce rêve, homme, et marche où l'erreur te conduit. Quant à moi, qui suis l'ombre et qui vais dans la nuit, je n'accepterai pas pour faire des prodiges, pour creuser un puits sombre et l'emplir de vertiges, pour soulever un monde effroyable fardeau, l'échange de ton Dieu contre ma goutte d'eau. Oui, mais la goutte d'eau, criai-je, qui l'a faite?